Tukang nasi uduknye. Tong. Ondel sak tuturut turut tut, ondel sak tuturut turut tut, ondel sak tuturut turut tut, ondel sak. Iya, Bang. Kang nasi uduk yang dagang di sini kemana? Lagi liburan ke Bali, Bang. Idih, gaya banget. Emak bilang kalau ada yang mau beli nasi uduk, pre-order dulu, Bang. Oh, yang jual mak lu. Kok lu nggak ikut sih? Kan lagi ujian, Bang. Ujian tengah semester. Oh iya, lagi ujian ya. Nama lu siapa, Tong? Kecil-kecil udah pakai kumis. Namanya juga ondel-ondel, Bang. Pakai kumis semua. Bentar deh, dihapus dulu. Aduh, aduh, aduh. Pelan-pelan. Aduh, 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 aduh. Dah tuh, Bang, udah dihapus kumisnya. Gimana nih, Bang? Namanya aye Joli, Bang. Joli, Joli. Yes, Abang. Eating sugar. No, Abang. Telling lie. No, Abang. Open your mouth. A, a, a. Kenapa kita jadi nyanyi, Bang? Lalu nyautin aja. Sampai kapan nih liburnya? Hari ini udah pulang, Bang. Besok udah buka lagi. Bukanya malam, Bang, nasi uduknya. Oh, bukanya malam. Kalau malam, aneh sih mau nonton bioskop. Kayak lagunya Bang Ben nonton bioskop. Abang bisa nyanyinya? Lagunya Bang Ben sih aneh tahu. Ya iyalah bisa. Emang lu bisa juga, Tong? Aye juga nyanyi dong, Bang, suara aye. Bagus kan? Anjay, parah banget suara lu, Tong. Kayak kucing kejepit. Ah, biarin ah, bodo amat. Ya udah deh, besok malam aneh kesini beli nasi uduk sama Babang Marboy. Makasih ya, Tong. Ya udah, Bang, salam ya buat Babang Marboy.